Eh, mos, bo kere gorila, mos? No, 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 no. Si, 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 bo kere gorila, mos? No, no, ami Vai, bu fã, mos. No, mos, ami no workout, ami é famoso. Ami tem dinheiro sem manha, preto. Mami, bu fã, mos. Tá bu tocan, babase, preto. Mas ba pa merda, mos. Só pa falta se não filho pensa eu famoso, nem na bu casa bu ka famoso. Alguém tá se mais humilde, mos. Vai tomar no cu, caralho. Você, você, moço, humilde, humilde, a mim me moço. A mim tem dinheiro sem manha. Humilde, humilde, vai tomar no cu, Batoia. Não, desculpa. Esse mesmo, eu fã, mano. Eu fã número zero. mano. Número zero. Sim, mano. Tu alguém o número um, a mim tá serve o número zero, mano. Bom, bom. Sim, mano. Vai, um foto, mano. Ô, panuleiro. Não, mano. Mas quem tá sendo panuleiro, mano? Ok, então. Mas vai pra merda, moço. Ué, nha dinheiro, moço. Moço, que dinheiro, moço? Como que que dinheiro, nha mano? Abo então nessa hora não ter dinheiro, vou tá falando que dinheiro, moço. Ya, moço, ya acaba. Já acaba. Ya. Moço, abo ter dinheiro, eu tenho que te pagar aquele dinheiro. Ya. E bota com essa casa dinheiro, caralho. Ya, moço, mañana tá então. Manhã não tô por dinheiro, então, nha mano. Ya, si, eh, eh. Mas não, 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 não. Mas não dinheiro na caixa, nha mano. Moço, não custa que eu tô fácil. Moço, não tá comendo na ria, moço. Vale, vale. Então amanhã tá o. Ya, amanhã tá o então. Foda-se. Manhã para ganhar dinheiro. Que sim, moço. Ya, Manhã ganhar dinheiro na caixa. ya, moço, amanhã tá 10 euros então. Como que 10 euros, moço? Não, ya, tá todo amanhã então. Tudo ganhar dinheiro para buranha, mano. Não preocupa, moço. Muito agressivo. Tudo ganhar dinheiro. Que sim, moço. Não, não, se você quer para não ser amigo, se você quer para ter confiança, como tem que dinheiro, nha mano. Mañana catarão na. Com dinheiro quem que te quer amigo? A mim tem dinheiro, mas catarão na. Mañana catarão na. Que rosto li. Última vez que botou allá. Yo vi. Última vez. Calma, te tomando rap.